Asina ku Parlatino ta un parlamento básikamente formá pa diferente pais den region di Latinoamérika i di Karibe. Konsekuentemente, e miembronan di respektivo parlamento di tur diferente paisnan den e region aki ta forma e Parlatino. Parlatino tin komo meta diferente punto, pero en breve, básikamente aspekto total ta enfoká riba tur loke ta akapará kambionan i desaroyonan, pero tambe peligernan pa loke ta trata e region. E trabou ku e miembronan di tur respektivo parlamentonan aki ta hasi den Parlatino ta posibel por medio di komishonnan fiho ku ta atendé diferente temanan. Anto, den kaso spesífiko di grupo di miembronan di parlamento di Kòrsou ku a biaha 13 i 14 pa e reunion di Parlatino di aprel aki, ta e Komishon di Igualdat di Género, Famia i Hubentut, e Komishon di Salú i e Komishon di Energia i Minas. Pa loke ta trata e dia 13, ku ta e promé dia di enkuentro aki, nos a kuminsá ku un reunion konhunto. Esaki ta nifiká ku tur tres diferente komishonnan aki a bini huntu i a trata huntu un tema. Esei ta indiká tambe ora e nesesidat, pero tambe e nivel di tema ku a wòrdu tratá. Nos ta papia aki spesífikamente di tema di igualdat di género. Derivando aki for di e tema aki, bo por un tema hopi grandi, nos para ku un aspektonan di hende muhé, tantu den diferente ròlnan den nos komunidat. Anto, pa por a atendé e diferente ròlnan aki, pero tambe atendé e diferente maneranan pa purba kibra òf disminuí e grens, e barera ku tin entre e igualdat di género entre hende hòmber ku hende muhé, nos a atendé di diferente organisashon, tantu UN Women, pero spesialmente tambe nos a atendé di e akshon ku Panamá mes ta bezig ku na e momentonan aki pa purba kibra e barera aki.